Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmadullah wa nashkurullah subhanahu wa ta'ala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan nabiyyu wa rasuluhu wa safiyyu khaliluhu. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa qurrata a'yunina sayyidina Muhammad ibni Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Salatan wa salaman ma ta'aqabatin nahari wal layal, amma ba'd. Al-Mukarram yang kita hormati, pimpinan daya yang tadi baru diresmikan namanya Abi Pasir Putih, Abi Lok Dalam. Begitu juga tamu mulia kita, guru kita Walid Lega yang telah berhadir bersama kita. Hadirin wal hadirat, para alim ulama, para tengku, para tokoh masyarakat yang tidak dapat saya sebutkan satu persatu, akan tetapi tidak mengurangi rasa hormat pada malam yang mulia ini. Alhamdulillah, kenikmatan yang begitu besar. Malam hari ini kita mendapatkan ilmu yang begitu luas daripada guru kita Walid Ibrahim. Jazakumullah khair. Terima kasih banyak atas ilmu yang telah disampaikan, yang semua ilmu yang disampaikan oleh beliau adalah semua yang berkaitan dengan baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tatkala semua apa saja yang berkaitan dengan baginda Nabi Muhammad akan menjadi mulia karena dekatnya dengan baginda Nabi Muhammad. Beliau tadi sampaikan bagaimana ada kalamnya Allah yang Allah Ta'ala sampaikan tidak diketahui oleh para malaikat tatkala baginda Nabi Muhammad berjumpa dengan Allah. Saat Nabi Muhammad pergi Isra dan Mi'raj, pergi kepada Sidratul Muntaha, berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Perjumpaan yang paling agung, perjumpaan yang paling indah, perjumpaan yang paling ditunggu oleh segenap masyarakat, segenap alam, segenap para salafun salih. Sayyidina Ali bin Abi Thalib sering kita ceritakan bahwasanya ketika ada anak kecil yang meninggal dunia, kemudian anak kecil tersebut diberikan bypass oleh Allah Subhanahu wa taala akan masuk ke dalam syurga. Para sahabat bertanya kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib, "Wahai Imam Ali bin Abi Thalib, apakah engkau redha menjadi anak kecil yang meninggal semisal anak kecil ini, kemudian Allah Ta'ala akan masukkan engkau ke dalam syurganya Allah?" Kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib, "Aku tidak ingin menjadi anak kecil yang meninggal ketika kecil, karena yang aku harapkan, yang aku rindukan, yang aku dambakan ketika aku tumbuh dewasa, ketika aku menjadi hambanya Allah, ketika aku dikumpulkan di padang mahsyar di hadapan Allah, kemudian Allah Ta'ala memanggil hambanya dengan panggilan, 'Ya ibadi', wahai hambaku." Panggilan tersebut adalah panggilan yang paling dicintai oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib, panggilan tercinta daripada Allah. Yaumul liqa, hari di saat kita berjumpa dengan pencipta kita, hari di saat kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala yang maha baik, yang maha agung, yang maha memaafkan dosa hamba-hambanya. Orang Ethiopia yang datang saban hari kepada baginda Nabi Muhammad yang nanya dosanya, "Ya Rasulullah, ini gimana dosaku ya Rasulullah? Dosaku berlimpah ya Rasulullah, aku punya dosa banyak ya Rasulullah. Akankah Allah Ta'ala akan ampunkan dosaku?" Kata Nabi Muhammad, "Kalau engkau tidak syirikkan Allah, engkau bertaubat dengan Allah, Allah Ta'ala akan ampunkan dosamu." Dia tanya lagi dengan baginda Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, Allah, ketika aku bermaksiat kepada Allah, ketika aku melakukan maksiat di hadapan Allah, adakah Allah Subhanahu wa Ta'ala melihat maksiatku?" Nabi Muhammad mengatakan setiap detail daripada maksiatmu Allah tahu. Sehingga ini sahabat kemudian daripada Ethiopia tersebut berbalik badan kemudian berteriak, diriwayatkan oleh semua sahabat bahwa sahasai'atan wa kharra maitan, berteriak dengan sekencang-kencangnya sampai rohnya keluar daripada tubuhnya. Beliau tidak bisa menahan dirinya, kemudian melihat bahwasanya Allah Jalla Jalaluhu, Allah Subhanahu wa taala, yang dimana Allah Subhanahu wa taala menyaksikan ketika dia bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi Allah tidak mencabut satupun nikmat daripada dirinya. Engkau maksiat kepada Allah, Allah tidak pernah cabut rezekimu. Engkau maksiat kepada Allah, adakah Allah Ta'ala mencabut semua kenikmatan daripada duniamu? Engkau maksiat kepada Allah, Allah Ta'ala jaga kedua orang tuamu. Engkau maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah Ta'ala panjangkan umurmu. Tidakkah engkau merindukan zat yang maha baik kepada dirimu?
yang menyaksikan engkau setiap hari bermaksiat kepadanya, akan tetapi senantiasa Allah Ta'ala memberikan rahmat dan kasih sayang yang begitu luar biasa kepada hambanya, bahkan menunggu hambanya untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyiduna Muhammad alaihi salatu wassalam ketika berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kenikmatan yang paling agung yang dirasakan oleh baginda Nabi Muhammad saat berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita sampaikan tadi, semua yang berkaitan dengan baginda Nabi Muhammad akan mulia karena zat baginda Nabi Muhammad. Sendalnya baginda Nabi Muhammad yang setiap hari diinjak oleh baginda Nabi Muhammad, ketika malaikat Jibril, pimpinan para malaikat, tidak bisa berjumpa dengan Allah, mundur. Walaupun sudah sampaikan tadi bahwasanya malaikat pun tidak bisa mendengar pembicaraan antara baginda Nabi Muhammad dengan Allah, akan tetapi sendalnya baginda Nabi Muhammad diriwayatkan ikut dengan baginda Nabi Muhammad berjumpa dengan Allah. Tidakkah engkau menyaksikan bagaimana sendal yang posisinya di bawah kemudian bisa berjumpa dengan penciptanya, sedangkan malaikat Jibril tidak mampu berjumpa dengan Allah? Engkau mau tahu rahasianya? Engkau mau tahu bagaimana sendal tersebut berjumpa dengan penciptanya? Karena sendal tersebut lengket dengan kaki mulia baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu bumi, satu dunia, semua berusaha mendekatkan diri dengan baginda Nabi Muhammad. Nabi Adam berusaha mengatakan, aku lebih dekat dengan Nabi Muhammad, karena Nabi Muhammad, aku adalah orang yang pertama yang dimana dilahirkan, diciptakan oleh Allah, dan daripada diriku diturunkan sulbi nurnya baginda Nabi Muhammad. Nabi Ibrahim juga mengatakan bahwasanya aku juga orang yang paling dekat dengan Nabi Muhammad karena anakku Ismail yang akan disembelih, sehingga baginda Nabi Muhammad disebutkan ibnu Dhabihain, anak daripada dua sembelihan. Abahnya akan disembelih, Nabi Ismail akan disembelih. Nabi Muhammad keturunan daripada Nabi Ismail alaihissalatu wassalam. Berusaha cari-cari alasan untuk bisa dekat dengan baginda Nabi Muhammad. Nabi Isa kemudian mengatakan bahwasanya aku yang paling dekat dengan Nabi Muhammad karena nanti aku diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di akhir zaman meneruskan syariatnya baginda Nabi Muhammad alaihissalatu wassalam. Nabi Musa mengatakan aku lebih dekat dengan Nabi Muhammad karena tidak ada yang menghalangi antara zamanku dengan zaman Nabi Muhammad. Semua para anbiya, para rasul ingin dekat dirinya dengan baginda Nabi Muhammad. Engkau yang hadir pada malam hari ini menyebutkan nama baginda Nabi Muhammad, menggetarkan barzakh baginda Nabi Muhammad, membuat baginda Nabi Muhammad rindu kepada umatnya. Engkau tanpa engkau meminta, engkau dilahirkan menjadi umat termulia daripada umat seluruh umat, karena engkau menjadi umatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua di alam ini, semua yang berkaitan dengan baginda Nabi Muhammad maka memiliki tempat yang khusus di hati baginda Nabi Muhammad. Kenapa para ulama disebut dengan warathatul anbiya? Tidakkah engkau fahami Nabi Muhammad menyebutkan para ulama mereka adalah ahli warisnya baginda Nabi Muhammad. Engkau boleh tinggal di samping rumah dengan tetanggamu 50 tahun lamanya, tapi engkau tidak bisa mewarisi hartanya. Berapa lama pun engkau bersahabat dengan temanmu, engkau tidak bisa mewarisi hartanya, karena yang boleh mewarisi harta tersebut hanya keluarga daripada ahli waris. Walaupun engkau tinggal di Kalimantan, walaupun engkau tinggal di Malaysia sekalipun, engkau tidak pernah berjumpa dengan saudaramu, dengan ayahmu. Kalau ayahmu meninggal dunia, engkau berhak mewarisi hartanya karena engkau bagian daripada keluarganya, walaupun tidak pernah berjumpa. Fahami, ketika baginda Nabi Muhammad mengatakan bahwasanya al-ulama warathatul anbiya, ulama adalah ahli warisnya baginda Nabi Muhammad, tidakkah engkau mengetahui Nabi Muhammad mengatakan ulama adalah keluarganya baginda Nabi Muhammad? Nabi Muhammad berusaha mendekatkan orang-orang yang ahli ilmu menjadi bagian daripada keluarga baginda Nabi Muhammad. Ditegaskan oleh baginda Nabi Muhammad tidak tinggalkan dinar wala dirham, akan tetapi Nabi Muhammad tinggalkan ilmu. Di samping kita fahami zuriatnya baginda Nabi Muhammad, keturunan daripada Sayyidina Hasan, daripada Sayyidina Husain, akan tetapi dua hal tersebut tidak bisa dipisahkan antara ulama dan ahlul bait baginda Nabi Muhammad. Jangan kemudian ada orang kemudian yang berusaha memisah-misahkan
Beliau Walid Ibrahim adalah termasuk sahabat dekat daripada Al-Habib Sagaf Baharun. Mungkin tidak ada yang tahu Habib Sagaf Baharun, anak daripada Al-Habib Hasan Baharun yang punya Darul Dakwah. Kedekatan antara Walid Ibrahim dengan Habib Sagaf Baharun bukan merupakan hal yang mengherankan bagi kami, karena daripada zaman baginda Nabi Muhammad, sahabat baginda Nabi Muhammad dengan ahlul baitnya baginda Nabi Muhammad saling tolong menolong dalam dakwahnya baginda Nabi Muhammad. Jangan kemudian ada orang akhir zaman yang berusaha memisahkan, memilahkan antara oh ini ahlul bait, ini ulama. Lah tidak, kedua-duanya adalah orang yang dekat dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engkau meremehkan ulama, engkau mencaci ulama, dalam hatimu terdapat perasaan merendahkan ulama, engkau merendahkan keluarganya baginda Nabi Muhammad. Kita disuruh jaga para ulama kita, disuruh jaga para abu-abu kita, para walid kita, para ayah kita. Kalaulah kita orang Aceh tidak faham menghormati para ulama kita, kita sendiri yang tidak beradab dengan ulama kita, maka jangan harapkan orang di luar sana akan beradab dengan ulama kita. Engkau tidak paham memahami bagaimana beradab dengan para ulamamu, kemudian engkau berharap bahwasanya orang luar sana akan menghormati ulama. Nabi Muhammad sudah bangun kedekatan tersebut yang begitu luar biasa. Ayyuhal ikhwan, maulid yang kita lakukan, pujian salawat yang kita lakukan, hanturkan kepada baginda Nabi Muhammad. Kita teriak tadi, habis suara untuk baginda Nabi Muhammad, wallahi demi Allah, walaupun sampai bisu ini suara karena menyebut nama baginda Nabi Muhammad, kita lebih rela daripada kita punya suara. Apalah arti suara kalau senantiasa suara tersebut untuk bermaksiat kepada Allah? Apalah arti orang Allah Ta'ala berikan nikmat yang begitu luar biasa dengan ini lisan, kalau lisan tersebut tidak pernah menyebut nama baginda Nabi Muhammad? Seberapa gersang hatimu, seberapa jauh dirimu dengan Nabi Muhammad? Engkau dan Nabi Muhammad tidak mempunyai ikatan yang begitu luar biasa. Engkau diizinkan oleh baginda Nabi Muhammad jadi umat termulia daripada umat baginda Nabi Muhammad. Tinggal engkau membangun kedekatan tersebut dengan baginda Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sudah ceritakan, aulan nas bi yaumil qiyamah aktsaruhum salat. Yang paling dekat nanti di hari kiamat denganku, kata Rasulullah, yang paling banyak salawatnya. Disebutkan juga al ulama warasatul anbiya, ulama adalah bagian daripada keluarga baginda Nabi Muhammad. Engkau pengen dekat dengan baginda Nabi Muhammad, ambil dua bagian tersebut. Jangan engkau tinggalkan ilmu, jangan engkau tinggalkan nama baginda Nabi Muhammad. Nabi Muhammad alaihissalatu wassalam, ya ikhwan, para sahabat, para salafun saleh, kita tidak usah cerita para sahabat yang gimana ketika perang mereka menangkap busur-busur panah, bukan menangkap secara vertikal, akan tapi menembus tangannya kemudian menahan tangan tersebut. Mereka mencoba-coba untuk menjadikan tameng daripada baginda Nabi Muhammad supaya tubuh mereka yang terkena panah jangan baginda Nabi Muhammad. Jangankan harta ya kawan, keluarga, harta, keluarga, harta, dirinya dikorbankan untuk baginda Nabi Muhammad. Kecintaan level tertinggi daripada para sahabat. Ketika Abu Lahab kemudian memperolok baginda Nabi Muhammad ketika turun Isra dan Mi'raj, mencoba mengumpulkan orang untuk mengolok-olok baginda Nabi Muhammad, Sayyidina Abu Bakar Siddiq dengan tegarnya mengatakan, kalaulah hal tersebut keluar daripada mulut baginda Nabi Muhammad, aku percaya semuanya. Siapa zaman sekarang yang berani percaya semua perkataan baginda Nabi Muhammad? Ataukah ketika mendengar hadis atau perintah daripada baginda Nabi Muhammad, sunnah daripada baginda Nabi Muhammad, kemudian hanya lewat begitu saja, seakan-akan ini keluar daripada mulut orang yang biasa? Engkau tahu Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Abu Bakar Siddiq, ketika keluar daripada mulut baginda Nabi Muhammad, beliau spontan mengatakan, kalau yang keluar daripada mulut Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aku percaya apapun yang keluar. Ya Rabb, kita butuh iman macam iman Sayyidina Abu Bakar Siddiq kepada baginda Nabi Muhammad. Iman yang begitu luar biasa. Kita boleh, masa kita masih muda, kita zaman masih disebut dengan zaman anak muda, akan tetapi perlu diingat, anak muda zaman dahulu, zaman para sahabat adalah anak muda yang dalam hatinya terdapat Allah dan baginda Nabi Muhammad.
pemimpin perang, pernah diutus oleh baginda Nabi Muhammad, umurnya 18 tahun, sedangkan di belakangnya Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Sahabat-sahabat yang lain pernah dipercayakan oleh baginda Nabi Muhammad walaupun umur mereka masih muda. Jangan kemudian menganggap umurmu yang masih muda menghalangi kedekatanmu dengan baginda Nabi Muhammad. Tidakkah engkau ingat kemarin kita ceritakan bahwasanya Sayyidina Abdullah ibn Abbas rela tidur di rumah baginda Nabi Muhammad untuk mengetahui bagaimana cara ibadahnya baginda Nabi Muhammad, cara wudunya gimana, cara sholatnya gimana. Seakan-akan tidak rela satupun daripada hal terkecil baginda Nabi Muhammad dia tidak ketahui. Bahkan ketika Sayyidina Abdullah ibn Abbas duduk di sebelah kanannya baginda Nabi Muhammad, sebelah kirinya ada Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Baginda Nabi Muhammad ingin meminum air daripada air yang diminum oleh baginda Nabi Muhammad dalam cawan yang besar. Baginda Nabi Muhammad izin kepada Sayyidina Abdullah ibn Abbas karena hak sebelah kanan. Nabi Muhammad cinta betul dengan hal yang sebelah kanan, walaupun sebelahnya anak kecil. Nabi Muhammad minta izin kepada Sayyidina Abdullah ibn Abbas, wahai Abdullah ibn Abbas, atardi, engkau ridha kalau aku berikan air ini kepada Abu Bakar Siddiq karena dia yang lebih tua daripada engkau? Tapi coba tengok anak kecil yang begitu luar biasa, yang hatinya senantiasa ada nama baginda Nabi Muhammad. Dia mengatakan, ya Rasulullah, kalau yang lain boleh ya Rasulullah, tapi ini berkahmu ya Rasulullah. Tidak ya Rasulullah, aku yang akan meminum pertama kali ya Rasulullah. Aku minta hakku ya Rasulullah. Padahal Abdullah ibn Abbas pada saat tersebut umur 89 tahun masih, tapi hatinya mumalla, penuh, begitu luar biasa cintanya kepada baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ikhwan, tidak memperpanjang, malam hari ini kita telah mendapatkan ujangan ilmu yang begitu luar biasa daripada ulama kita, daripada orang tua kita. Ilmu yang begitu luar biasa, semua yang berkaitan dengan baginda Nabi Muhammad tolong tanamkan dalam hatimu. Tanamkan dalam hatimu engkau mencintai semua apa yang dicintai oleh baginda Nabi Muhammad. Karena kalau engkau tidak bisa mencintai apa yang dicintai oleh baginda Nabi Muhammad, cintamu dusta. Jangan engkau katakan engkau cinta dengan baginda Nabi Muhammad kalau hatimu belum bisa condong dengan apa yang dicintai oleh baginda Nabi Muhammad. Nasihat yang beliau sampaikan lebih daripada cukup daripada apa yang saya sampaikan. Saya tidak menyampaikan panjang lebar. Ibarat kata beliau air wuduk, saya tayamumnya. Tidak perlu pun tayamum, tidak perlu pun debu saat sekarang. Akan tetapi untuk melengkapi daripada apa yang beliau sampaikan, mengambil berkah daripada apa yang telah beliau sampaikan, saya kepengen ketika nanti dilihat oleh baginda Nabi Muhammad SAW, saya pernah duduk dengan pewarisnya baginda Nabi Muhammad. Saya kepengen baginda Nabi Muhammad ketika menyaksikan saya salawat untuk baginda Nabi Muhammad, Nabi Muhammad mendengarkan salawat saya, Nabi Muhammad menyaksikan bahwasanya saya bersama duduk dengan pewaris baginda Nabi Muhammad. Tidak ada kenikmatan kecuali saya duduk dengan pewaris baginda Nabi Muhammad di hadapan baginda Nabi Muhammad. Mudah-mudahan majlis ini yang kita sering dengar bahwasanya inda dzikrus sholihin tanzilur rahmah, kalau nyebut orang soleh akan turun rahmat. Malam hari ini orang soleh hadir di hadapan kita, insya Allah ribuan hujan rahmat turun pada malam hari ini. Kita yakin insya Allah yang datang daripada rumahnya ke majlis ini pulang insya Allah Allah Ta'ala kabulkan hajatnya, Allah sembuhkan penyakitnya, Allah Ta'ala berikan dalam hatinya kecintaan dengan baginda Nabi Muhammad. Allah Ta'ala angkat derajat kedua orang tuanya. Allah Ta'ala ampun dosa kedua orang tuanya. Allah Ta'ala yang punya orang tuanya udah meninggal, Allah Ta'ala tempatkan orang tuanya bersama baginda Nabi Muhammad SAW. Ya Rabb, ya Allah, kami punya dosa ya Allah seluas lautan ya Allah, akan tapi kami yakin ya Allah ampunanmu ya Allah lebih luas daripada lautan tersebut. Ampunlah dosa kami ya Allah, kuatkan iman kami ya Allah, panjangkan umur kami dalam ketaatan dirimu ya Allah, ya arhamar rahimin, ya dzal quwwatil matin, ya arhamul masakin. Habib qulubana bi habibina Muhammad, malla qulubana bi habibina Muhammad. Ya Rabb, penuhi hati kami dengan kerinduan kepada baginda Nabi Muhammad ya Allah.
cintai hati kami dengan kecintaan kepada baginda Nabi Muhammad ya Allah. Ya Allah, jangan Engkau sisakan dalam hati kami ya Allah kecuali rindu kami kepada Engkau dan baginda Nabi Muhammad ya Allah. Ya Allah, keluarkan semua hal-hal yang haram daripada hati kami, segala penyakit-penyakit hati kami ya Allah. Penuhilah hati kami dengan sifat-sifat dan akhlak baginda Nabi Muhammad. Penuhilah hati kami dengan kerinduan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biberkati Nabi Muhammad wa ali baginda Nabi Muhammad wa ashabi baginda Nabi Muhammad wa ulama'i baginda Nabi Muhammad. Ya Rabb, kabulkan doa kami ya Allah. Malam hari ini kami ya Allah memanjat kepadamu ya Allah, nyebut nama kekasihmu ya Allah, menyebut nama kekasihmu yang tidak pernah Engkau sebutkan namanya dalam Al-Quran. Engkau selalu memuji dengan pujian yang tertinggi kepada kekasihmu ya Allah. Engkau senantiasa memberikan pujian yang begitu agung kepada kekasihmu ya Allah, dengan nama kekasihmu ya Allah, baginda besar Nabi Muhammad. Kabulkan doa kami ya Allah, ampunkan dosa kami ya Allah, jaga semua guru-guru kami ya Allah, jaga ulama-ulama kami ya Allah, ampunilah dosa ulama-ulama kami ya Allah, ampunilah dosa kedua orang tua kami ya Allah, jagalah kedua orang tua kami ya Allah, tempatkanlah kami bersama orang tua kami bersama baginda Nabi Muhammad ya Allah. Penuhilah hati kami dengan kecintaan baginda Nabi Muhammad ya Allah. Izinkan mata kami yang hina ini ya Allah memandang wajah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan majlis yang mulia ini memberikan keberkahan kepada seluruh yang hadir dan yang berhalangan hadir. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan keberkahan kepada ini daya, kepada orang tua kita Walid Ibrahim. Allah Ta'ala panjangkan umur di dalam ketaatan. Allah Ta'ala istiqamahkan dalam dakwanya. Allah Ta'ala jaga beliau dari segala mara bahaya zahir wal batin. Amin amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan ini majlis senantiasa diberikan keberkahan oleh Allah. Mohon maaf atas segala kelancangan dalam berbicara. Kita akan tutup doa majlis ini dengan doa daripada Ad-Diya'ul Amin.